Y vamos a continuar con todas sus preguntas. Nos está preguntando aquí Roberto Gómez: felicidades, doctora, por la información que nos regala. ¿Qué me recomienda para una tos seca? El tónico para bronquios es buenísimo, de verdad, no es porque le echa uno muchas porras al tónico, pero una señora que llegó con una tos así seca, fea, y ya no podía ni hablar, ya estábamos en el mostrador, le digo, mire, tómese un trago de este y tómese un trago de hierbas suecas, y se tomó el trago del tónico para bronquios y luego el trago de suecas, dice, uy, eso está fuerte, pero se le pudo respirar mucho mejor, sacó una flemota grandota y dice, wow, todo esto. Entonces, esto te va a ayudar muchísimo. Y también un jugo muy bueno, es el jugo de la naranja o mandarina, ahorita que tenemos mucha mandarina, lo vamos a licuar con 4 guayabas. Vamos a ponerle piña, así como también un poco de perejil. El perejil es rico en vitamina C, y consigue también un kiwi lo licuas muy bien, y también, para hacerlo más potente, 1 centímetro de jengibre. Entonces tenemos jugo de naranja o mandarina con apio, con perejil, piña, kiwi y también 1 centímetro de jengibre. Y como te sobró también a lo mejor un poquito de propóleo que compraste, entonces ponle un chorrito de propóleo y te vas a sentir mucho mejor. Tus lavados intestinales también, y es importante cepillarte la piel, diario cepillar la piel para que te sientas mucho mejor. Recuerda que tu pulmón, más bien tu piel, es tu tercer pulmón, nuestro tercer pulmón. Aquí nos pregunta Carla Navarro: felicidades por el año nuevo. Gracias, Carla, igualmente. Gracias, doctora Janet, por explicarnos muy bien cómo debemos tomar las cosas. ¿Para qué sirve el alolva? El alolva, ay, qué buena pregunta. Mira, el alolva es una semilla que ya se muele, pero también es una leguminosa por origen, entonces tiene muchas propiedades. Actúa como un antibiótico, como un antiinflamatorio para todo el cuerpo. ¿Sabían que la peor enfermedad, la enfermedad real del cuerpo es una inflamación crónica celular? Entonces, el cuerpo está inflamado siempre. Entonces, esa inflamación crónica llega a un punto que la célula se convierte en tóxica y empieza a tener muchos desórdenes en todo el cuerpo. Entonces, el alolva nos ayuda a desinflamar. También tiene propiedades antitumorales, anticancerígenas, también para los hongos. Cuando hay personas que tienen hongos, supongamos en la uña de algún pie, se pone también las hierbas suecas, pero también se le puede poner una cataplasma de alolva y le va a ayudar bastante. Para cuando hay aftas o úlceras en la boca, también se hace una masita y se aplica directamente en la boca, y también seca la úlcera y ya no tienes tanto malestar o tanto dolor ahí en el labio o internamente en alguna mucosa. También te va a ayudar mucho porque tiene fibra, es rica en proteína por el hecho de ser una leguminosa, entonces tiene muchas propiedades. Tenemos otra pregunta que nos dice, tiene una úlcera, un señor que se llama aquí Roberto, tiene una úlcera en el pie, pero le quieren amputar la pierna. No, señor, véngase a la consulta naturista, por favor. El punto no es quitar los órganos, el punto es limpiarlos. De verdad, a veces es tan fácil quitar una matriz, es tan fácil quitar una vesícula. Mejor vamos a limpiarla, desintoxicar el cuerpo, porque el punto es corregir la alimentación. Y todo es una bendita enseñanza. Yo siempre, cuando ya los damos de alta, le decimos, ¿qué has aprendido en este tiempo? A cuidar mis órganos, a comer mejor, a pensar mejor, a vivir mejor. Y la vida, a la buena o a la mala, pero nos va a hacer entender. Entonces mejor empezamos por la buena. Así es que aquí los esperamos con mucho gusto. Y otra pregunta alcanzamos, ¿qué me recomienda para la gastritis? Tenemos un jugo buenísimo que te va a ayudar muchísimo. Es el jugo de zanahoria, apio, perejil y papa cruda.
este famosísimo jugo que ha estado por 50 y tantos años en el mercado, jugo de zanahoria, apio, perejil y papa cruda.